samiczki do obsługi tych samców? Dzień dobry, witamy wszystkich hodowców Super Gołąb, gości dzisiaj w Belgii. Jesteśmy w miejscowości Bruxelles. Gościmy u Jeana Pierre'a Palma, który w Poznaniu na olimpiadzie zdobył 4. miejsce gołębiem w kategorii B. Specjalizuje się w krótkim i średnim dystansie. Jesteśmy właśnie u niego tutaj na posesji, oglądamy gołębniki, metody lotowania. Alors j'ai placé un jeune, un petit jeune. Elles sont comme ça. Sinon, voilà. Ici il reste 20 femelles. 20? 20 fois 10, oui. 20 samic. Femelles. 9 mâles. 9 samców tam i tutaj 20 samic. À l'obsługi. A do pour occuper femelle, to ici, Oui. lot. J'ouvre la cloison, Oui. la porte coulissante. Czyli na dzień dzisiejszy lotuje Portfele są otwarte 9 drzwi. samcami i 20 samiczkami. Tutaj widzimy ciekawe rozwiązanie, jeśli chodzi o okno. Tym oknem właśnie gołąbki wylatują. O, możemy zobaczyć. Mais les vieux, je joue plus. C'est tous des beaux pigeons. Mais Starymi nie lotuje. Tylko gołębie roczne, tak? Tak. ici, Tu możemy zobaczyć właśnie, jak wyglądają. A to wszystko na taśmach jest. Tak, tutaj są widać taśmy zamontowane, to wszystko profesjonalnie. c'est trop chaud. Alors j'ai Ouais, pas, j'ai lâche seulement le matin à 6 heures. Ça. Et les jeunes là à 7 heures et puis fini. Trop chaud. Oui. C'est pas bon. Pas envie voler aussi. Et pas envie voler. Voler, mais pas beaucoup. Jak w tym roku wyniki, jeśli chodzi o loty? Ça, ils vont partir. Parce qu'ici, je joue seulement tous les 15 jours. Ouais. Eux, ils vont partir en hiver, 423 km. Ils vont partir Jeudi, je pense. jeudi. Parce qu'ici, ils volent tous les 15 jours. Oui. Et le dernier concours, c'est une catastrophe. C'est Ah pour ouais. Montluçon, là. Ouais, Ils ont ouais. lâché très mauvais. Co 2 tygodnie lotuje. Bah, une des meilleures femelles, hein, rentrée dimanche, une semaine après. Czyli I bonne. gołębie są lotowane co 2 tygodnie, tak? Tak. Tutaj te gołębie. Ale to są samczyki. Czyli Nie, to femelle? Ici, c'est des mâles. A no, mal, węd. Mâles ou no, veufs. Les nef. vrais veufs. Neuf. 9 samców, niezlotowanych i 20 9 samic. samców produkcyjnych takich. Samczyki ma tylko one, że tak powiem, motywują samiczki na lot. Tak. Tylko mają zmotywować. No. One mają tęsknić za tymi. Tak. A to są samce, 9 samców. I 9 samców, co motywuje 9 samiczek, czy jak? Tak. La semaine, allez, il y aura 15 jours. Eux, ils volent une fois tous les 15 jours. Jeden raz co 15 dni, to 2 Maintenant. tygodnie. Et il y a pas ce week-end. L'autre week-end, c'était Montluçon, 500 km. Et là, c'est terrible, catastrophe dans les orages. Et 2 pigeons ici, un vieux et 2 yearlings par entrée, Oui. perdus. Jeden stary i 2 roczniaki zgubił. Et à Montauban 1, ça Ouais. fait 4 pigeons. Przepadł. Alors maintenant, c'est encore 9. Ouais. Sinon, c'est 13 pigeons. Montauban aussi, mauvais. Oui, ici, c'est pas. Il y a des gens qui ont des rouleaux par terre et tout ça. Moi, pas. Teraz hein, zobaczymy c'est- właśnie, w jakim gołębniku przebywają te samice, jakie tu jest rozwiązane. Ja podejdę tu bliżej. Tu veux que j'ouvre? J'ai une femelle qui est rentrée dimanche matin, Oui. après 8 jours. Et cette femelle, l'année passée, 11e nationale, dans 27. Także możemy zobaczyć tutaj, jak przebywają samiczki przez cały tydzień. Wspominałem wcześniej, 20 samic zlotowanych, 9 samców, wszystko jest na klasyku. Mają porobione właśnie takie tutaj regałki
Et les producteurs sont séparés maintenant. Oui, oui, oui. Się nie parować, ale tu też widzimy, że nie jest wielki problem. Jeżeli samica zniesie jajko, to tutaj one sobie wysiadują te jajka, tak? Jak są te dwie samice lotowe, to nie jest... C'est deux qui sont accouplés. Deux femelles. Lesbijki. Czy to jest duży problem, jeśli chodzi o lotowanie, czy to nie... Grand problème pour le concours? Ça aussi motivation. Ça oui, Oui. Czyli nie ma dużego Nie problemu. ma, motywacja też les jest. cahiers là, Oui, c'est la sœur de nid de la femelle olympique. oui. Olympique femelle c'est 29 et Ouais. ça c'est 30. O, widzisz? Là-bas. Połowę siostry. A, Czyli to jest olimpijki. półsiostra olimpijki. Warto też tutaj dodać, że ten gołąb olimpijski, matka tego gołębia i ojciec przebywają obecnie na wypożyczeniu w Pipie. One mają wrócić tutaj na koniec roku. Tous les beaux pigeons, mais ça va. Oui, i comment toi aussi, a ja na après plus meilleur que le nipper. Non-stop gryt jest tutaj, zauważyłem, dużo grytu jest sypane. Faire un nouveau Ouais. pigeonnier derrière pour les éleveurs Oui. plus grands. Jeszcze zobaczymy wentylację, pokażę wam jak tu wygląda wentylacja. A, chyba ich zobaczymy też jest. Mama i papa. Typowy gołębnik belgijski. Oui, je n'ai pas encore. Ah, la maman, elle n'est pas ici. Hein. Non, ale comme tu as dit, au début, il y en a pas. Pour le moment, la maman, Là-bas, elle oui, est oui. là-bas. Tu jest drugi gołębnik, gołębi młodych. Dwa małe gołębniki, a wynik wyśmienity. Czwarte miejsce w kategorii B na Olimpiadzie w Poznaniu w 2019 roku. Beaucoup de mauvais concours. On a eu Dużo niedobrych konkursów. il y a 15 jours, un peu plus. Nie, samice w ogóle. Il y a- Ogółem, nie dużo, zobacz, jak wypuścili w sobotę. Wypuścili w sobotę, a w niedzielę gołębie przyszły. Ça marche, dopiero. hein, mais bon, pas comme l'année passée, et pas comme l'année avant. Tu jak słyszymy, tak jak i w Polsce w Nie tym tak- nie roku tak jak B dwa w lata Belgii jest temu. też W ciężki tamtym sezon. roku. Ciężki Ciężki sezon. sezon, bardzo ciężki. Narzekają tu, że gołębie wypuszczone w sobotę przylatują dopiero w niedzielę na dystansie tam 500 km. Także to nie tylko u nas to się dzieje, ale w Belgii to samo. A jak wygląda system karmienia? Mon système, c'est A le comment plus tu simple. vas donner une nourriture? Nourriture, Oui, 15 grammes par pigeon, 15 gram na matin gołębia. et 15 grammes le soir, plus ou moins, plus ou moins. To w totalu 30 gram na Et, cały dzień. je vais te montrer le sport. Allez, Oui, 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 oui. uniquement Czy samica i samiec 2 tak samo, czy jours, samice, 4 jours. samice inaczej karmione, czy samce, Ale to jak to, o co chodzi? czy samice Ta 15, sama karma, czyli 15 Ta deko? sama, lemon shoes dos pour family mal? Oui. i ilość też ta sama. To samo, Ta sama, nie ma różnicy. nie ma. Oui, la même chose, mais pas le même mélange. A nie taka sama karma, Je nie? vais montrer. A, troszkę inna, tak? Samice inaczej dostają, a samce inaczej. To amerykańska Możemy teraz zobaczyć karmę na Et ça, jakie c'est lata bon. tutaj. Je connais pas, mais je vais. C'est Brocam. Non, non. C'est aussi Beyers. Oui, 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 Widzimy oui. karmę Van den Nabele, tak? Z Bayersa, a tu jest Et ça, karma c'est. też Je vais te dire. z Bayersa. To jest karma z Bayersa, tak? A to jest i Wanda Nabela. Van den Nabele, tak? I Bayersa i Wanda Nabela. I to są dwa rodzaje karmy, która jest używana tutaj w tej hodowli. Zobaczymy tutaj. Van den Nabele Bayers i znana. Wanda Nabel. Van den Nabele, Bayers, Nie, ale to dwóch jest. a dwie rodzaje karmy. Dwa rodzaje karmy. Bo Bayers, A, premium Van den Non. Nabele. Oui, Premium. Premium, hein. Premium Van den Nabel. Ça, c'est Gabi Van den Nabel. Et a le- tamten jest c'est Bayers. ça, hein. Ça c'est Van den Nabel. Ça. Tak, Ouais. tak. Et je vais trouver le nom de l'autre. Je connais pas. To taki worek się dałem tobie. Ja swoim dałem też to. Je donne ça maintenant depuis 3 ans, 2-3 ans. Ouais. tout le temps la même chose. Voilà. Koopman. Kopman. Ça c'est Koopman. Kopan. Koopman. Premium Kopman All in One. Si. Ça c'est beau mélange parce qu'il y a des cacahuètes dedans. Oui, oui, oui. Dosyć mocno. Kopmansa. Kopmana, ona tutaj posiada dużo grochów
orzeszki. Orzeszki ziemne są w tej karmie, tak. Et mes jeunes, Karma. je donne beaucoup de diètes comme ça, pas Oui. maïs. I jeszcze dieta. Ça c'est pour les jeunes. Et c'est bien fonctionne ça? Quand tu donnes ça, ils volent beaucoup. Ouais, comme toi donnes ça, pas envie, voilà. Non, c'est trop. Si, mais Marek, to maintenant masz, tak. pour l'entraînement. Entraînement. Kiedy jest podawana? Quand toi donnes pour les jeunes? Les jeunes, je donne beaucoup ça, sauf quand c'est après qu'on commence les concours. Oui. Alors je donne Ah oui. du mélange. To na Pas razie comme ça, hein. przed rozpoczęciem konkursów Ça- jeszcze, to ça, daje c'est bon. to latają dobrze, petit- długo. oui. A jak już zaczyna konkursy, to zmienia i daje, przechodzi na te dwie karmy. To jest na początku tygodnia. Nie, ta jest przed rozpoczęciem Zasyjnik. sezonu. Przed rozpoczęciem lotów. Przykładowo masz na 100 km, to dajesz raz. Przykładowo koszujesz w piątek, no to dajesz w piątek rano raz. Le matin surtout. Raz. A przez cały tydzień, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek dajesz te lżejsze. Kondynabele. Tak. A to przed samym lotem to Przed jest podawane. samym lotem, a jeżeli będzie 200 km, to dajesz czwartek i piątek. Jeżeli będzie 300 km, to dajesz środa, czwartek i piątek. Tak, raz dziennie. Czym dłuższy lot, dajesz więcej, nie? I jak przylatują z lotu, to dajesz właśnie Vandenabela. To lekko karmę. Ça c'est Ça bon. comme retourné donné. Ouais, le premier jour, Oui. non. Quand ils reviennent Oui. du concours, je donne le bon. Bon? Ouais. Quand Quand finit ils le concours reviennent, ouais, ouais. Oui, allez, Le jour même, le jour qu'ils Comme reviennent. concours lourd, oui, donné. À comme Oui. concours léger? Oui, non, concours léger, non. Mais quand c'est des concours difficiles, Waldbeck, Ah oui. beaucoup, cette semaine. Jak pod wiatr wracają z konkursu i ciężki konkurs, to w tym samym dniu jak wrócą jeszcze, to daje lepszego jedzenia, nie? Lepszego, a już potem daje słabsze. Ça, c'est plus facile pour la digestion. Oui. Ça, c'est pas fatigué. Quand ils mangent ça, c'est pas fatigué. Zjedzą i nie czują zmęczenia. A do wody po locie co jest podawane? Czy A winegr. Vinaigre, oui. Alteil, Vinaigre. toujours. Oui. Winegr. co to jest winek? Ocet taki jabłkowy. Ocet jabłkowy, tak? Tak. Po locie? Tak. Cały czas daje. Mais sinon, c'est du vinaigre du délice. Hein. C'est parce que toi, tu m'as donné ça. Oui. Sinon, moi, normalement, je donne le vinaigre de cidre, hein, les Oui, petites oui, bouteilles. oui, Et je mets pas beaucoup, évidemment. Avec ça, je mets un peu plus. oui. Parce que eux, ils disent 10 millilitres. Oui, sur le 10 litres. Ouais. 10 millilitres na 10 litrów. Non, non. Czyli codziennie jest podawany ten ocet jabłkowy. Nie, na litr. 10 millilitres, c'est pour 1 litre. 100 millilitres, A c'est 100 pour 10 litres. mililitrów. 100 mililitrów na litr, 10 na litres. 10 Mais litrów moi, je wody. fais pas To 10 wszystko litres. rozumiem, bo to jest do zakwaszania wody, ale czy jakieś dodatkowe jeszcze środki? I plus na quelque chose, no. Non, je, Elektrolit, Non, nic więcej. Tylko dobra karma. non, je donne. Mon vétérinaire, il donne comment, un genre de vitamine. Je vais vous Witaminy jakieś daje. Od weterynarza, tak? Od To z tego co weterynarza. zrozumiałem, co podawane są Mais witaminy. pas beaucoup, hein. Ale nie dużo. C'est mon vétérinaire Van der Kruis, c'est à Gand, hein, presque Ouais. à Gand. Lui, ça c'est pas. Ça peut-être c'est 20 €, peut-être, je sais pas, pour 1 kilo. Et c'est 5 A, grammes. oui. To coś podobnego jak u nas jest też to. C'est une ouais, mais pas beaucoup, je donne ça de temps en temps. To nie tylko Pas witaminy. beaucoup, hein. Parce que Jakiś regarde, pas jeszcze tam c'est déjà normalement fini ça. La date c'est déjà. Oui. Parce que je donne pas beaucoup. C'est 5 grammes pour 1 demi-kilo. Je mélange ça avec de l'huile. 5 gram na Kilogram karmy. kilogram karmy i miesza z olejem to. Na pół kilograma. Ce que je donne le plus, voilà. Moi, je donne pas chaque semaine, mais quand je pense, c'est de l'huile Airbots, A, herba soi. 4 huiles, Mocna. et naturel de Drożdże. la vitamine, donc ça c'est de la bière, de la levure de bière. Oui, drożdżowy, drożdże. Drożdże.
mais pas toujours. Ça, une fois par semaine. Comme on dit. Oui, quand je pense. Oui. Oui, je fais ça. Czyli nie ma dużej tu filozofii, jeśli chodzi o te dodatki, to jak najprościej. Tak. Je les prends. Tu możemy zobaczyć gołębie młode, tu mamy pełną siostrę olimpijki z Poznania. Il y a des beaux, hein. Le père de ça, c'est un de chez Bart Gerings. Le papa de ça, c'est un de chez Bart Gerings. Tu connais Gerings? Non. Gerings, non? Gerings, Anvers. Non. La maman, merci. La maman du Porsche 911 Oui. qui passait Gerings. Oui. W tym gołębniku przybywają gołębie młode. Ile tych w sumie jest gołębi młodych? Ile gołębi młodych? Jean-Pierre, ile combien na to ici żon? Combien? Combien żon ja na ici? 15. 15. Papa, c'est petit-fils du Blixen. Oglądamy tutaj kolejnego gołębia Wnuczek, młodego. wnuczek. Są gołębie młode, dopiero zaczynają treningi, ale według naszej oceny są perfekcyjne. Super przygotowane, budowa, rewelacja. Większość Ça, tych c'est gołębi plus pochodzi petit, z gołębi Vandena Belle, z Blixena, z tej linii gołębi Blixena, Ça, c'est faux. ale według jeune, naszej oceny to super są gołębie. ça va changer encore. Ça va. O, oui, oui, oui. Warto oui. było do Belgii Comme przyjechać, j'ai żeby perdu chociaż te beaucoup. 2 czy 3 A gołębie to są trzymać w nam rękach. oferty. Naprawdę. To są Rewelacja. nam oferty. A to après comment ça? Les jeunes vont revenir aussi. Hein. Oui, oui, ale Gołębi après to va korespondowe commencer przebywa 16 derrière par. élevage, comme tu as dit. Oui. Oui. L'année prochaine. Hein. To zabierze swoje samice i jedno i drugo i młode zabierze od pipy i z tyłu będzie robił rozpód. Ah. Dodatkowy na więcej gołębi. Tak. Je ne sais même pas ce que c'est. J'ai pas regardé. Mais c'est toujours. J'ai une femelle maintenant en 2011. Tous ses enfants et fils et filles, ils donnent du bon. Alors presque tous ils sont à l'élevage. Oui. La femelle qui est rentrée dimanche, qui est perdue pendant 8 jours, l'année passée Oui. elle a fait 11e national Oui, dans les- Châteauroux dans 27 000, 3e dans 4500 à Vierzon. Allez, beaucoup. Et déjà cette année aussi. Et malheureusement à ce concours catastrophe, Argenton. non, Montluçon, A moli są. presque perdue. Elle est revenue 8 jours après. Te młode kiedy pierwszy raz pójdą na loty? Quand toi, première fois donné pour concours? Je pense pas ce week-end, Weekend l'autre week-end. prochain, w Oui. następnym tygodniu. Parce que cette Nie w semaine, tym, nie w tą, nie w tą cette niedzielę semaine to c'est będzie. Nanteuil, c'est Oui. 208 et c'est très chaud et c'est pas bon. Alors la semaine après c'est Soissons, je vais Oui. les mettre à Soissons. Czy są specjalnie jakoś przygotowane, trenowane, wywożone? Jak to wygląda, jeśli chodzi o To te pour lotowanie? te, pour entraînement, no. Oui, déjà 5 fois. 5 razy już 5 było. razy były I wywożone. quelle distance? Ytre ici, Ytre. 2 fois à Ytre, A au parking? oui, 8 km. Après Nivelles, Oui. 2 fois, 15 km, merci. Et une fois 30 km, Famille-Heureux. Et je vais encore essayer. Mais tu vois ça, c'est incroyable. Ici, il y a des pigeons déjà muets, 6 plumes. Et d'autres, le même âge, les mêmes conditions, rien, Oui. c'est seulement une plume. C'est O, widzisz? Rzucił jedne pióro, a drugi 6 piór. Różnie się pierzą. 18, ça je sais ce que c'est. Także nasza krótka wizyta tutaj dobiega końca, bo już zaczyna Et là maintenant, szaro. le père de Ściemnia la się, femelle, dosyć późno tu przyjechaliśmy, ale quand możemy la femelle zobaczyć, est że niewielkie partie, hodowle le te papa, belgijskie j'ai mis posiadają sur une wyśmienity fille, materiał lotowy. Donc c'est Nie potrzeba trempé, dużych gołębników, dużo gołębi, 2 małe gołębniki, Samca olimpijczyk w ojca Poznaniu. olimpijki.